Пӗлтӗр Шупашкарта 3 ача сачӗ хута кайнӑ. Кӑҫал тепӗр 4 тума палӑртнӑ. Миттов урамӗнче паян хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Унта 240 вырӑнлӑ ача сачӗ хӑпартаҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫсен 30 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫурта шӑпӑрлансем хӑҫан кӗме пултарӗҫ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Республикӑри кашни муниципалитетрах ача сачӗсенче вырӑн ҫитмест. Ҫӗршывӗпех лару-тӑру ҫакнашкал. Ҫитес ҫулсенче ыйтӑва татса пама шантараҫҫӗ. Миттов урамӗнчи ача садне 240 шӑпӑрлан ҫӳрӗ. Ҫапла майпа микрорайонта 3 ҫултан аслӑраххисен хушшинче черет пулмӗ. Паянхи кунта ҫӗр ӗҫсене пӗтеретпӗр, кладка ӗҫӗ пырать. Кладка ӗҫне пӗтересшӗн май уйӑх пуҫламӑшӗнчен килмелле. Ун хыҫҫӑн электричество ӗҫӗсем, отделка ӗҫӗсем пулаҫҫӗ. И канализаци, водопровод туллинчисене веҫех тӑвасшӑн. Садике купалама ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫеҫ тытӑннӑ, анчах та улшӑну куҫкӗрет. Проектпа килӗшӳллӗн ӗҫсем сентябрь уйӑхӗнче вӗҫленмелле, анчах строительсем пӗр уйӑх малтан пӗтерес кӑмӑллӑ. Подвала перекрывать туса хунӑ, пӗрремӗш этажа кирпичный кладка тухнӑ. Тепӗринчен пӑртаках фундаментпа юлнӑ графикран кабельсем переносить тунӑ пирки хӗлле осложнени нумай пулнӑ та, ҫавӑнпа пӑртаках тепӗринче пӑртаках юлнӑ эпир. Куна юлнине тепӗр уйӑхран, ну, 2 уйӑхран наверстать туса пӗтеретпӗр, графике кӗретпӗр. Садик хальлӗхе ҫуртсем ҫумӗнчи пушӑ лаптӑка пӗтӗмпех йышӑннӑ. Малтан ҫак вырӑнта спорт лапамӗ пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна урӑх ҫӗре вырнаҫтарма йышӑннӑ. Ачасене валли вылямалли хушма вырӑнсем садик территорийӗнче пулӗҫ. Площадкине пӑртаках куҫаратпӑр, анчах пирӗн территори пӗтӗмпех илмест. Пӑртаках жилойсем патне куҫать пӑртак. Территори пӗчӗкленет, конечно, дворовый. Но зато садик, унта садикре унта хӑйсен вылямалли ачасем вылямалли малые формӑсем специально пур. Ача садне тума 105 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ҫурт паянхи кун ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерӗ. Бассейн, физкультурӑпа музыка залӗ, столовӑй, кӗпе-йӗм ҫумалли пӳлӗм пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев.